semillas. Entonces, lo repito, no es que lo tengan que hacer, yo lo hago. Lo picamos en cuadritos. Bueno, mi gente, ya desde hace un tiempo Mariana, Zapata y Juanda, Caribe, lo vemos en live compartiendo. En este momento están haciendo una cena en el nuevo departamento de Mariana, la cual se ve más tranquila ahora mismo y sin entrar en ningún tipo de polémica ni tiradera en las redes sociales como se andaba viendo ya hace varios meses atrás. Bueno, lo voy a dejar con el live para que ustedes sigan disfrutando, solo que el audio no se lo voy a poner ya que tiene una musiquita y para evitar que eliminen el video simplemente se lo vamos a poner así.